dokter. Dengan ibu siapa? Saya Nike. Oke, ini namanya siapa? Saya namanya Mochi. Mochi umurnya udah berapa tahun Bu? Kebetulan ini anjing saya udah berumur 2 tahun dokter. Untuk jenis kelaminnya Mochi? Mochi jantan jenis atau kelaminnya jantan. Jadi keluhannya Mochi ini apa Bu? Dia akhir-akhir ini batuk sih dokter, sering batuk. Batuknya kering, berdahak, atau ada darahnya? Batuknya kering sih dokter. Udah berapa lama batuknya? Batuk keringnya ini sekitar semingguan. Udah 1 minggu ya. Selain batuk, Mochi ada gejala lain nggak? Kayak bersin gitu? Ya, dia bersin-bersin juga sih dokter. Sampai keluar ingus gitu? Iya, benar. Berarti dia batuk juga, bersin juga, keluar ingus juga. Untuk nafsu makannya sendiri, Mochi menurun atau menambah atau sama aja? Nah, semenjak batuk kemarin dia nafsu makannya menurun dokter. Sehari-harinya Mochi dikasih makan apa Bu? Dia makannya dry food, tapi sekali-sekali saya kasihnya wet food. Terus Mochi ini di rumah sendirian atau mungkin ada anjing lain gitu? Nah, kebetulan dia sendirian di rumah. Kalau di rumah dia di kandang doang atau dilepas keluar? Dilepasnya di rumah aja, nggak pernah keluar. Oh jadi di dalam rumah ya nggak pernah keluar. Untuk kandangnya itu sering dibersihin kah atau gimana? Dibersihin sih dokter, kita bersihinnya 3 hari sekali. Sering ya. Iya. Untuk vaksinasi, Mochi lengkap nggak vaksinasi? Udah lengkap sih dokter, dia udah vaksin DHLP sama vaksin rabies juga. Berapa tahun yang lalu? Setahun yang lalu sih dokter. Setahun yang lalu. Oke, sekarang saya periksa ya. Baik.